Tam tamo arok mankha? O, chwng tini hinkhe karpuk kotor mankha. O karpuk prai 3 kg rok kanai. Belai no kwthang siko. Tabuk norok naiman khuak khuak sing tongkho. Kwthang siko. Hwnkhe aboni pore mankha gagor, gagor maktham mankha, tei aprang mankha, aprang mankha. Chwng tini sok paijak Udaipur, Gumoti twimao, belai no naithotok, rung sakao, cherai phuru kamani se, tabuk okra jorao tei waisa haino hai puila o nervous wngkha, aboni yagulo kisisa tabuk mane ekdom mane ang happy feelings khai tongo. Bogo mai kwrwi hai phano tini je rung kaui aswk khe tongthokha. Tongthokma bagwi pok thangkha. Ang mane je agini je cheraini kok no mane ang je cherai phuru agi je rung ma kanma kamani abo pura muitu wngkha. Hwnkhe norok nai manai, o jaga o ang hwnkhe emne Teliamura twi kormoni se hai phano chini Khowai twima o Chakmagat twima o hwnkhe mo hai a kwrwi pabda a kwrwi. Kintu ang oro phai nuk phaikha pabda le oro belai kwbangma, belai no kotor kotor size kotor kotor. Omo hwnkhe market o je charge khai je phalmani, pabda je wngwi phalmani, farm khai phalmani, aboni price hwnkhe 300 gram bai 100 taka. Hai phano mo local je twimani pabda, aboni price ang tabuk saimanya, belai no dam wngthok ma tongo, belai no thok thoknai. Tei kwbangma no mankha, pabda hwnkhe kwbangma mankha, pabda iko, pabda mang pabda kwbangma mankha, ekbare kwbangma pabda. Hwnkhe tei pabda pura bag ordek mankha, pabda mang. Aboni yagulo iko arang mankha, arang. Norok nai mankha na arang. Arang to ekbare busu gwnang. Mane sana thangkhai mo turbine no solo. Tabuk chwng tini salni 11ta jorao chwng tini romlaimani, tabuk baji tongo sarik sanja katwtwi 5ta tamwi tongo. Belai no chwng tabuk thangnani hor bo nai tongkha, hai phano chwng tini kiphilnai Teliamura o. Ang khe phaijak ani kumui chikon bai. Kumui chikon ano tini tubui phaio Gumoti twima o. Belai no ang puila o rung kaphuru kirikha. Hai phano tak nervous wngliya. Belai tongthokha. Ang jotoni tongthokmani hinkhe obo mankha, obo manmani, obo je karpuk kotor mani ani bwkha ekbare tongthokha. Puila khe chikon chikon mani aswk bwkhano thwima haima tongmani. Ekbare bwkha thwi thangkha. Phiyaba mo kotor manwi riwi ekbare mane emon bai feelings wngkha ang, ekbare ang tabuk happy feelings wngwi tongo, ekbare tongthogwi tongta. Boni swkango? Aboni swkang khe ang ekbare mokjak, aswk hakchalni phai se ang aro a maya. Hwnkhe tei khe ba chini Khowai twima tei a mano ang chongmani hai phano phaiyani phaima mankha. Belai no obo manwi ekbare tongthok tongthok tok hai ma tongkha. Chwng baklainai nogo thangwi, baklaiya koi chwng tabuk cholin tongo, rail cholima hai khe choli tongo twrwk twrwk. Chwng thanglai tongo. Jotono ani channel no subscribe khai di, je nai tongnai rok. Aboni bagwi jotono no khulumkha, hambai. Phungo mamani khe pok thangkha. Phungo mamani abo to chai se paikha, abo phunuk maliya.